магӀарулал, магӀарул мацӀалъул сас-дагьлъун бугеб, кӀалъай рахьдал мацӀалъ гӀун бачӀунеб гӀел, миллат гӀададахун хутӀизе гурин. Ибрагьим ХӀажияс Надир-шагьасде магӀарул мацӀалда кагъат битӀараб, гьеб цӀалун халкъалъул къвакӀи бичӀчӀидал, боялги хадурцан бачӀара араб. Шамил имамасги нилъехъе кьураб, гьесул ирсилазги лъиего хисичӀеб, нилъерго гӀодоб тун чияб борхани, рукъалъ къабихӀазул къиматин холеб. ЦӀале, магӀарулал, магӀарул тарих, магӀарул мацӀалъул гьуинлъи лъазе, бице наслабазе, цере аразул, хадусел гӀелазги рекӀелъ цӀунизе. Эбелалъ каранде лъимер къарабго, ахӀи-лъи назму рахьдал мацӀалда, тӀоцебесеб гали бахъулеб мехалъ, дир бахӀарчийилан ахӀи инсуца.